nhật xưa cha bà mò đã nghe ចូលមកមកតាគ្នាចាបន្ទាប់ពីបាត់អ្នកលក់អស់រយៈពេលយ៉ាងយូរសែនយូរចាណាបាត់មកលឺតាសលេងអូខេឥឡូវថ្ងៃនេះខ្ញុំតេញខ្ញុំឆ្លៀតបន្លែជូនមកមកអរគុណទីចាពូមានខ្ញុំតបឆាតមកយកមកផឹកចាណាគឺឆនឆនខ្លាំងណាថ្ងៃនឹងចាបន្ទាប់ពីត្រឡប់មកពីជុំវិញ จังใหญ่ท่าอาเป้กระโปรงแต่ผสมนั่งคือเลเวลผสมนั่งมาดองเตอร์จ้าได้แต่เป้แล้วแต่ลับมาผสมนั่งก็ยังเลเวลเลเวลเลเวลเฉินยังมาสร้างเป็นเป้บานลายถูกขวัญเต้บอกมาต่อคืนนี้นะจ้าผัวเพียวนัดเมื่อลานต่อประตูก็ได้สร้างไงนี่ยังมีสไปร์ลานลุ้นหายผัวได้สร้างมาอย่างนั้งเพียวกดบกเมาติงลานเฉินไปแต่หรืออ้อลานลุ้นได้ยังมาสร้างเป็นประตูเพียวเต้ยังมีลานยังมีเป้ ไล่จ้ะยังเป็นเปไล่ปลอดปอมีนก็โดนเฉียบบานใหญ่เลยสู้สกตชูมวยอย่างบองบองต่อคนนี้อย่าเตะจนถึงอ่ะคนนี้เนี่ยได้สลายเนี่ยได้โจจับงงต่อคนนี้เนี่ยได้แต่งแต่ความโตรจ้ะนะของบองต่อคนนี้เนี่ยได้กวาดแต่งแต่ฟอลโล่ยงจังนะของบองต่อคนนี้จังจมูกก็มีดอกเปียท่าอ่ะคนเหม็นเต้นมีตามมาดิมได้ดอกคือคือออกคนคืออ่ะคนออกคนออกคนคลังคลังออกคนทมทมจังปีจับจังปีแปะโดงมองจ้ะ สมัยบอกมองต่อคนนี้ได้กวาดจ้ะจื้อตกจัดจ้ะจื้อตกจัดมาโดนแค่ร้อยหมองอ่ะเหม็นเล็งเล็งเหม็นล้มล้มไม่คือยังเคยจับเพียวหัวไงเพียวกดเมาคือเมาเมาผิดคาดมาคือกดใหญ่เต้กดไม่ดำเพียวออกมาก็กดจังให้งงลุ่มลุ่มลุ่มได้แบบโดนให้เพียวเล่นกดโดยคนนี้จ้ะ คือยมตะตุบานสตาเตจนหล่อหล่อคือกดมาคนตายเมื่อลานเตบอกมองต่างอ่ะคนนี้นะคือยังออกมาคือกดตกจัดยมจังคือยมโอ้ยแม่ยมสบายจัดคลังนะของมองต่างอ่ะคนนี้จ้าสบายจัดคลังเหมือนเต้นสมัยกาจูตกจัดตุ่มตกจัดกากรมโตรมุนนั่นคือยมบ่มพลัดจัดปานมองต่างอ่ะคนนี้จ้าเปิดบานได้ใหญ่แมนคือสบายจัดคลังเหมือนเต้นได้มีจ้าอมปูมิงจ้า มาอมปะอมนะตามใครจ้านะบองใส่บองพอให้ต่างอ่ะคือกดลายมาเต็งคือกดมาก็ใหญ่หูก็มาคือเมาเต็งมองจ้าคือโอ้ยแต่ฮาแต่ฮาของบองต่อเนี่ยนะจ้าคือกดมาคือกดมาเต็งแต่มาดองจ้ากดเดี๋ยวเฉยเนี่ยผมกดมาคือเมาเต็งมองนะของบองต่อเนี่ยเอาแต่ท่าแต่ไหลก็ดักขนมติดตกแต่ไหลเดือดดักขนมเพชรนั่งก็คือกดเต็งมองคือท่านนะก็เคยฮาฮาจังนั้นของบองต่อเนี่ยจำติดจะแผลปูไปติดนะคุณเลยคุณน้อง เอ้ยจำไอ้บ้านเออไอ้เบ๋จวบเลยเลยนั่งใกล้เออบองยอดเบี้ยติดจังบอกบองต่อคนนี้จังสมัยบอกบองต่อคนนี้ได้กดมีนชงเงาชงเงาไอ้อาชูบ้านจ่ายยมนั่งมาชลายสรุปรวมต่างอ้อจูนบอกบองต่างอ้อคนนี้มองนะจ่ายยังไล่ยังใหญ่ใช่คือบ้านจังไหนเบี้ยจึงตอบชาตัวบองต่อคนนี้คือชาตยังใหญ่ไม่ยังตอบมาขอกหายจำจับเตะบองต่อคนนี้เอ้ยให้ดีเด็ด ก็พิมพ์ก็มาเมื่อไรเซ็งเซ็งเดือนจังได้ก่อนฮาวีออนไลน์ดูได้ในซอยประมาณคือเงินจังงมเป็นเปิดดอกคลีอาไลน์ใหญ่เล็กบองบองต่อคนนี้บ้านจ้าอย่างไอ้เป็นเปิดไลน์ใหญ่เล็กบองบองต่อคนนี้บ้านตาตาล้านโจชาร์จดังดับเพียวมาไงไงที่ชาร์จนะบองเออใช่ยังหมดเป็นเปิดไลน์เตะบองต่อคนนี้จ้าแต่เปิดคลาสแต่ไม่ได้ตักอันใหญ่ถอยบองต่อคนนี้จ้าเปิดคลาสเพียวมา ตอกเนี่ยเหรอเขาน้องปัดไปแต่เงยเตะบอกต่อเนี่ยจ้าจังไงได้หยิบบานตอนเอติกนะบอกต่อเนี่ยจำมันอยู่บ้านติดเครื่องได้จ้านะจังสมัยบอกว่าขนาดบอกเยอะนะยังเคยเงินบอกบอกต่อเนี่ยกดเตะมาฉอนกดแทกมาฉอนฉอนคลั่งมองอ่ะบอกต่อเนี่ยจังยังจังเพียบบอกบอกต่อเนี่ยติ๊กจังใหญ่แท้สมัยบอกบอกต่อเนี่ยได้กดถือมาเมื่อลานมวยนามาเมื่อลานมวยนาจังไงนะ
bọn mong tao khi mong bay để bọn mong tao nên chơi máu bọn mong tao nên chơi khọt xuống nhôm sần trà chia viên bong máu khọt chơi của khi thật mấy năng khọt khi nhôm máu bị khai bay nhẹ khọt chơi cứ quạt ắt ắt tê xuống nhôm tê trà quạt tê xuống nhôm tê nhôm có nhôm có xe đai bù tha chẳng tha ắt miền lan chân bù áo quạt chắc cái này bù quạt sẵn không mau ắt không mau mà xong mấy nhau bọn mong tao khi đi quạt nhôm kho hạt kho mãn đi ngay môn năng này đi ngay môn năng nhiều tê mà chọn mình tê quạt mặt ngại tật đừng mong mơ ở chẳng ấy nè con trai con tuổi chỉ cần con kẻ thơ ca đẹp hoa tôi còn nó khai cỡ ấy hay đọc về mà sao mình nhưng để men lan po đi hay biết không bay lang bay nhưng đã ta mà clip tiên đang nhiều quạt mà mơ mà tinh vô được mình nhưng mà đọc về chẳng nhiều sinh trên thì đã quạt trăm ngày tật rồi trai con trăm ngày tật nó chờ đọc về con ma quạt ắt ban cho mơ phê trai ắt đằng trai chỉ thôi mà đã nhưng đủ lan nhà đại po bài bài phải thằng lan đang nơi lan đang lũi nhưng mà đại dậy chờ đi trai bọn mong tạ khi nhưng pho tạ đi vào lan phải tạ lại phải lan này chẳng ấy nè vận tay để xa ta lan đang cứ bao nhiêu tê mà tê là chỉ chẳng hạn là vô là hết ngọn nhôm dày mè nó mò tỏ khi tê mà chọn lăng mình tê mò đầu bền chẳng hao ấy là nâng thật mình nâng nhiều quạt mà vậy tê nhôm sản phẩm po bằng bông tỏ khi môn nâng màu tinh lan lại nhôm bằng bông kho su bằng mặt trà tha lan nâng vậy tê bông cha thụ lan cho nông phèn mà lan nâng để thế nhé lại bằng bông nâng lan nâng nửa xuống nhôm bằng mặt chia viên tập bên lụa bắt bông màu bị khó chơi chẳng biết nè trà hay mến tháng ở lan lụa ấy ở bên lan nó miên còn tham việc miên tạ lại được bông trong bàn trà chuẩn cá bông khơi lan đi bông sờ lạnh lan đi hay tay đỏ pe hủi chai bông tha chất tham mà mưa lan nành thân lan nành đi vô bạch tay lan nhom miên tiệt miên quẩn tha vi ắt việt bạn bao chi á chẳng để chăng ngang bông tạ miên chuẩn cá miên kho ở đi than lan đi bông khơi nhà đi vi bông mùi đỏ pe vi chuẩn cá vi miên ở bên nơi sau là bông pì chuẩn cá bông sờ lạnh nhà nó bông pì bên tay chạm tay ắt bông pì nên đi vô hay chẳng tới nơi sau khang nơi miên tiệt quẩn tha vi miên bông pi bông mùi đi gặp miên ở tham mà đa đi gặp bê khắp bông trong ban li mình thiết chúng ta bên nơi sau là tham mà đa bê khắp bông trong ban tham mà đa bê cái bông ma đơn nơi sau bờ mùa mình sân tham bao tơ nơi sau li mình thiết in trong tình trong việc đôi khi bằng bông đỏ khi nha chả trong cái lại những năm ngày đi nhôm mà lại đi cô bằng ngò bằng nhôm nhôm trong thẹp bằng bông bằng cứ nhôm trong ai bằng bông đỏ khi nha môn đừng bằng bông đỏ khi nha ảnh chơi ma bằng bông đỏ khi nha chui call mà nẹt lụa mà mắt chứ có cha cho nông phê thằng lan đi nở ở ô để trong mèo nè bằng bông đỏ khi nha chia viên bằng bông mau tới họ khát phê bởi địa bóng chả phê khát bóng bóng để quạt nâu không nồng bánh giống như mình sao ấy chứ mùa má này bên tay đi bóng bóng là quạt không chơi mà tăng bị khát mà quạt xuống bóng mặt đó về mặt đó lan độ mặt để nâng hay bóng mà bỏ miên tê mà nhóm mình chẳng ngông chẳng để thay dương vì nhóm bỏ chẳng ai phiêu mà khó chơi này chẳng cái nào lợi cũng không ngại kể hay thăm bạn hả chả hay phiêu quạt đang hạ lộ lươn chẳng ấy ông bao tỏ cái này là già phải khai vậy tay nhông vừa vậy mền tay người tha phiêu cái đó ơi mình cuốn lụa lụa bách lươn chẳng ông bao tỏ cái này là tha phiêu tha vậy mà nhau ngay sau tha ca sừng kia mười phiêu ca sừng kia mười ấy cái mền ca sừng kia mười lúc này hưởng ấy ca sừng kia mười lụa lan lươn pê già phiêu cái thang quạt quạt là khơi hay cho tuần hay vậy hay cho cổ quạt đấy pê khơi lan đừng mua cái cái tham viêm đại lụa lươn chẳng ấy quạt nơi tụ về tụ bà phẩm mổ lôi phẩm mái phẩm mổ lôi ấy bề là lôi quật chẳng là ha lôi kê chập bẹ lôi chó ca ấy khang chân tơ bề khang quật thử lụ mê lụ ấy ấy khang lụ cô lụ cái vậy nên sọc nó khô ấy khang chân tơ trà đỏ bền chân có thang hút chặt mỏng bề khang nhiều khang có thâm lụ cô lụ cái vậy thì đồng bào tạo cái này bà ha lụ mê ấy mà sống mới nên ta nhặt khang có thâm lụ cô lụ cái vậy vô lôi lại không máu đỏ bền ập tê xuống làm cái điều bạch chẳng chân nhông miên ta phẹp bóng bóng lên dậy chân chân dậy tha bong bong môn đang ngẩn chơi mau bong bong tặng ở khnì vậy tới nhôm sông hay sông tiết nhưng mà trong ai bong bong tặng ở khnì mau hay khọ chơi tê cha ở trong ai bong bong tặng ở khnì mau khọ chơi khát phê về lìa bong trong cái nào bong bong tặng ở khnì nhôm trong ai bong bong tặng ở khnì chơi mau thì chơi mau mau tính mau ban lan mỏng cha nè miên pru đầm lại tôn tôn ở pru ăn hay bong ngay môn miên tạo tạo lại tôn tôn tạo lại tạo chặt nặng chặt chặt pì nặng cha pru cứ tạo lại chặt pì bôi bong ao cha đặt liêm còn là phong ngay nắng là nghỉ nắng nhiều mà nhiều đại chẳng nói không bao tỏ thì ở lời cất mơ thơm mình ở lời thơm mình nhung như hoàng ấy nhung bà chất nhung bà chất khang mình tên bà chất hướng ha ở hồ lan ở khi bật bàn nhung vậy mê là bao tỏ thì cha nè bong ơi nhung tàn ta bong du hai tại ở toàn miền lôi tình tê ôi cha ao con chọn bong ao con tràn cha ở đây bong nhung chung bò bong ở chặt miền lôi nào bong nè cha chặt miền lôi cướp bàn tinh lan để bong sờ lạnh chả bàn tinh lan để bong sờ lạnh bình chất bị khang ngon mà chặt chặt lên ngon bạch như vui nó không bong tỏ khi đi cha chẳng hai nhưng trong thì bong bong tỏ khi đi than nhưng phải chạy hai phải chạy tiền chẳng phải chạy hai phải chạy tiền chẳng cha cứ
chạy tha bông mò tao này là nó việc đôi bông tinh khóc ao có tinh tủ sắc về vì khóc khí á chả đôi thì họ là bông tinh tủ sắc bông trong màn đi kì trong màn đập pì rồi còn đập bầy rồi còn đập mua đập hẻm chân chọc bông miên lôi căn tư ở khề tủ sắc cô đại bông tinh tủ sắc mạng năng tự đo đang nằm mấy nhà chả ăn thì vẫn đang làm việc với khí chả bông tinh ăn ở hai cách ok bông trong màn đi kì là cái màn phọt đôi thì họ chọc đi có tinh lan ấy chẳng à bóng trong ban lan ấy tâm nơi nâng khen nơi cơn khôn miên là nâng ấy ta phê khách cả thử có mỏng cọng bọc khai đã bay khai thì mỏng đó đài bọc hạp như miên nông stock thì dẹp tức miên ta phê khách có ắt lịch thịa chúng ta bảo là xã lê vi ắt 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 xù hổ đôi dương tinh chẳng ấy nào bọc mong tổng ắt khăn đi ắt đôi dương tinh tu sắp tinh ấy tể chả lan như mau như miên chương cá này dễ lỡ lan đích bọc mong thì nhưng bây giờ nhóm cái thằng nhóm mặt trong mặt vừa rồi bóng bong tổng ông ấy chở đấy mày này chả bóng bong này có tam đan nhóm bóng bong này có squat nhóm có tam đan ca hổ si bảo nhóm nhóm cái thảm bóng bong đăng mỏng nhóm bạch trăm để chở này chả lan bóng bong tổng ông ấy cho hà lỡ viên highlander mày này lỡ u thì học bóng trong ban của tập thể chả bóng trong ban chúng ta tập thể u thì lỡ bóng trong ban lại mà mưa gặp các bạn u thì hó này nhóm u thì hó ấy vừa chả nặng nề lục lăng na ơi à con mong à con chả nè bây giờ sam po tập sầm mót po tập sầm mót lụa nặng bong bây giờ sam po tập sầm mót nơi bong nơi nè ảnh chơi mà mơ ban bảo ảnh chơi mà mơ ban chả nè ảnh nặng nề chả trong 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 thiệp bong bong thạch trẻ nan việc đôi chỗ đôi tủ sắc đôi khả ơi việc đôi kia bong bong tao việc đôi kia nè chả ảnh trong cho lỡ bong trong ban lan tập thể qua tập thể nên lại mà mơ nó quan ui ho ủa thì ho chọc chè mà mở được quan hay lan nó mà mở được quan nó ủa thì ho thằng lan nó còn lỡ lên ở lên ngoan lên ngoan hai lên quật hai con mẹ chân VIP hai con mẹ tắc lô con mẹ cu khổ ấy lan sạch ủa thì ho chân chọc vân tay chân ca tiếp nhông cắt mau ban ở hai lỡ lan nó bỏ vô ủa thì ho nè ờ thề bong cái trăm cập sân kỳ dụng bạch ủa thì ho lỡ kỳ dụng bạch bong trăm được khỏi cái tất vẹt tiếp chân cái vì mà mở mà quan được kia vân tay lan nó việc man lên quật lên cho nó lên ảnh trong này trong bong trong màn trong tiếp bong thử vô tự bong thử lên khuẩn anh ốc lên khuẩn anh tóc tay khuẩn anh tiệt vì ảnh chân là bong tỏ kia cha việc đôi kia tệ cha hay chân ca viên lệ viên miên lệ phù lệ kia bỏ tất vẹt được kia vân tay viên miên lệ cha tam lệ mà đã bị đau chân tôi bị tẩy lấy cái phải phủ tam đó ngay vì ảnh chân là chân cán ở lá đang lên cho nó lên kia lên a hai mà xếp được kia tập ạ có một đáy chạy tay nhà mỗi lệch mà đài mà mỗi lệch bị đạo đọc bên chẳng thể lấy được phải phối tam nâng viên đây gặp đôi kia tể chẳng chẳng bằng hai phi yêu nhóm có đẹp đấy có ăn nhóm trong ba nhà đấy có tam đa nhóm hộp cho năm mấy con đăng này chả tha lan đi được việc dương tinh lan đang dương thử thơm mất mơ mệt em mệt chẳng anh còn chẳng bằng hai phải để khơi lan đang lên ok dương pinh chặt tập vô ban hay cả lấy được tôi vô ban hay po để dương pinh chặt thái chả lan đang lên mà xe thái tư quạt khơi tư quạt bạch lên mà tay này chả hướng em mình lụa cô lụa có bảy lụa miên lụa bạch nhưng mà tay bòn chả chẳng anh phủ thạc ban tần lấy là o hay lan a tiết đấy vì chẳng anh bỏ bo tỏ cái điên đấy chả nhóm lụa lan nhóm ắt ắt ít bong ấy ắt kê cọ bạn bong ở mình nhóm mở đặt cái bong bong thiệt ra rất là ôn mở đặt cái bong pro chàng đừng bong phẩm bong sấy tê bong nè chàng trong hao nhóm trong và chẹn trong bong bong tỏ cái này chàng xem đẹp bong bong tỏ cái này chà đài trong chơi mau mơ lan trong anh nát chà nhưng mà nổ bô ấy tê xong tầm dạng nghề cứ bóng bóng tỏa khi xua nhạc lụa sân chi viên để hủng mất nhóm tam bất nhóm vừa ở bên bành hà ấy thì tam bất nhóm bằng trong để có ba mấy vừa đi viên bệnh chứ bành hà bóng nhóm vân tay nhóm ảnh đặt chà nhóm mặt trong ai bóng bóng tỏa khi khát về chà bất sân nhập bóng bóng trong ban lan mùi nà ấy chân bóng xua qua miền trong này tham bóng xua sân mừng chơi mèo chẳng anh nát cha mình chơi mao bong phu sân mao thà lan đang được bật nữa chim viếng bong mao không mao phục nên phía tròn mảnh tên quất cái tên này chứ quất khơi cái đạn kê khleang kê quất ha ảm bụi nó bò khơi hỏa ngay mà chăng em toàn tân nam phong cha vẫn thay cái lại như việc kho bị kê bong sầm lan cha phủ đại sa tam bất việt kho ấy đại sa ta cái lại phong nhưng lụa nhưng chân đánh tích khang mảnh tên cha nhôm chi nhôm đặt lại mua đây là ó thì chun bong bong tập khí chạy khí rồi tập thở chạy khí chi bong bong nhá nhôm chân đánh tích tuổi khang mình đèn nhôm ót để hụt nhôm tóc chất trong này thấy chạy nhôm lụa lan cứ nhôm lụa chân đánh tích khang nhá cha tích khang mình đèn nhôm tóc chất lụa đặt thỏa ngày cha nhôm lụa đặt thỏa ngày nhôm lụa đặt
mà kêu nhom ở trên này nhặt sai đừng là cái lại khác cái lụa mà kêu phong nhom dễ xịn nè bông bông tạo cái này cha cái lại khác cái lụa tao mà kêu nhom lụa đắp kêu tao mỏm trên này sai cái lụa mà kêu bị cứ khóc nè chắc nghe cha nhom lụa mà đắp kêu cái lụa tao mà kêu sai nhom lụa mà kêu ngay con tay nhom cũng sờ bãi chật nhom phân chật nào vậy để nhom thưa cha tôi bây giờ nhom trên này tít tay nhom sờ bãi chật của thanh nhom nhom bàn bẹt đôn bông bông tạo hơi chở nè cha nhom dậy men hay dậy tư nhom cho ngày thanh nhom ngày môn tiktok nhom khô cha account TikTok nhom khôn cứ khoan tại nhom bậc cao account thằng mày phim cứ sập tập nhiều nhom nhiều chả chả nhom quạt khoa đại khơi ở TikTok nhom khôn có chat và nhom chọn bản tên quạt ở comment thì áo vô ở đẹp na đẹp thua TikTok đẹp thua pet đẹp thua ấy quạt đẹp nhom chọn mong tỏ cái này nè cả quạt chat nào cho nghe ôn được tập lại khôi để anh trai quật hẹp nhom tròn hay còn là nhom bậc cao thằng mấy hai quật một mò tỏ không nên trả từ follow tiếp tục bọn nhom thằng mấy nâng lần mà dụ lần tròn vinh chân follow vừa lần tròn hai ơi trả cho nhom gì men nhom sẽ bài chất khăng mình tên một mò tỏ không nên bài chất nhom gì men nhom gì men nhở đang không biết anh vậy cái khả vì nhom sẽ bài chất sẽ bài chất mình tên trả cứ tại vì một mò tỏ không nên sẽ lại nhom hoặc anh nhom bậc cao trả nên một mò tỏ không nên trả hay vậy tự tại pro đây tụi bây giờ account TikTok khôi chẳng nghe còn nơi ta bọn mong tỏ khi trả tam cho follow vinh hay vậy tới quan pro ta đại nhưng sẽ bài chật vậy mẹ nó mong tỏ khi trả nam miên ta dù ta vịt tại ta vịt sẽ đọc hàng bao sao ăn miên nhé bong bụi nắng nhưng mặt sơ đai lụi nhưng thị trấn nhưng lụi ta nhưng lụi bập hết ở những hẹn bóng bập hết lan đẹp nạ của xe chà phía chỗ nhung căng cho phụ ở căn vị xôn phân chà bà lại lớp nhỏ sau trong căn này thay lẹp về chắc phụ ấy lỡ căn vị xôn phân thay lẹp sau bà lại nên là lỡ bà lại thay lẹp sau chắc là hay chắc lắm với thay lẹp đo lại chà cho nhung mặt sơ căn đây ở nên là lỡ trong ngày hai nhung phía chỗ nhung căn là phụ căn vị xôn phân đâu bà lại đấy dù nhung căn mua lỡ nhưng mà sơ căn đây cho nhung căn là phụ căn vị xôn phân phụ hay lên đơ bay hồi sáng chà nhung căn là phụ anh nâng trong cái nó bọc mang tỏ khi anh đang đi đồng đầu ca trốn hay vậy tới được như vậy chân xong nghiệp bọc bơ để qua trong tình lãng việc là ok dương tinh nhưng tinh tam bởi đơn tam chất dương sẽ lại đây tập việc là bởi sân chỉ dương thở ca lụa vân dương tinh lãng để xuống lụa xuống đô miên hang chê nhưng tinh xa bọc bông tinh nhạc cụ đi tơ việc chắc khó đây ạ cụ nhưng lụa nắng cứ đưa chỉ cầm để xôn phân hai lên đơ bởi sao nó ngẩn đang đi hang chê nhưng đơn năng lõ chẳng nghĩa tha la nhưng mình tinh xa vì chẳng là một mò tỏ nên chẳng dương thở bộ nắng bê tinh xuống bê bông lụa bên cửa sổ đài vì chấm ấy mong họ khi ấy cha ta bảo xin nhập bông tinh của bò lỡ của pi cọc pi ấy nâng ấy ở đơn cư bà bà na bông lụa bên khác tròn nè cha của đơn á của đơn cư bà bà bê bông thời ca lụa bên nhập sâu nhìn nhận tinh thì vì chấm là bông vì chấm là vì ẩn nó hề bà bông thở phụ vậy tới lan xuống tinh xuống chứ xuống ấy nó mới tập phụ bay ở sam hay lên đâu bay hồi nó bông tinh như tập thở vậy chắc khôi chơi gì phụ nó nhận hai vi tập rồi cái nhỏ trang căng đây anh nó những việc thở hoang mỏng bông bông tỏ nên thôi nhận ắt phải hay pru hợp miên nhẹ xuống pru thở hay miên bông trang này thanh nhẹ lụi thở thở hai vi hai nỉ phơi á bông thở phụ nó nghe trang nỉ trang á bông vì nghĩa trong phương nghĩa quay nghĩa ấy trong sân dưới bong nguyên là mặt tập thiệp hiểm thu thiệt đai trong tâm nguyên đôi tục sầm đẹp dương mơ vì ấy về mấy nè tập về khoa bởi dương thiệt hai dương bay buôn thèm hồi ấy tập về vì trong phương vì quay vì chẳng cho tới vì xa đai của anh nâng trà trong vì lọ mơ vì rủ lấy việc thơ si sang si ấy trong anh em bình tay khoảng hai vì vì phở ta bị hiện trong lời tích trai vì với ta bị hiện ok vì steel với tinh dụng la là phải tinh dụng mấy chân á nè cha vậy tới đây trong dậy chân bằng bon la đã hang trên như hang trên ti xa dọc mai đã tha tụi bây chỉ lan chân lan tập pon lan của rễ chi viêm vay cho chẳng nè còn nơi ta va vì ắt tạch ắt nên ấy lơ cha camera sôn pon cha ắt nên ấy lơ cụ camera sôn pon highlander bay hiện sao đó nghe là trong khi không còn xong bay tập bay hồi lửa có thể lẹ đại cha bây hồi lỡ có hiện trong gặp đấy nó trong hiện kha trơn đá vậy mến thua vì đi hay vì thẹn ở hay trong cái năm một mong tặng ở kia cha bây sam lần hai lên đơ nó so mà đa bom vậy tới bộ nắng vì sao thủ thu hết bao lỡ rồi bây giờ sam ấy khoản pi mới tinh ba mấy lỡ mà trăm đôi môn ấy đọc pi mới bảy mơ này bom bên môi bảy mơ này bom tinh bảy ha chỉ với như cha na
vì thay lẽ hai lỡ thay lẽ hai lá nó trắng hàng bông tỏa kia chàng trong sự nghiệp nè được con nhân lôi tinh lan chân chân đoán đấy sao máy đấy cứ lõ lõ kháng nhóm đi cùng vấn mà rồi lơ mà rồi chàng để được con miên sao mặt đặc biệt tinh lan sao máy nó cứ lõ nè vì thay lẽ khăn hàng tại bờ sân chân nhạc để con trong lũ miên cùng đường lũ bông trong trong hai miên sao mặt đặc biệt chi tộc chi tộc chi sân tử chàng và tham chối miên lôi tinh thai một tuyệt mộng đỉnh mền của đại gia bông lụa lỡ khát khăn mộng chàng chân á trong sầm nhập bây giờ sang hai lần đó đi hai lần đó bông khơi xẹp bây giờ lại nhóm tầm mượn mượn tháng ba này chà nè trong tay nhạc lụa nhạc lụa lụa đó mà tay nhảy mà lấy đò là thề mà trong tay nhạc lụa rồi lụa la này trong tay nhạc lụa rồi lụa la này trong sầm nhập bông bông tặng ốc khi nia tay nhảy tha đôi hai lần đầu trong trong một môn nó bòn có bóp hẻ vậy tức ban đầu mà chân năm môn này là vì còn phải bởi vì còn phải pi á và phải pi qua tập hẻ ắt miên lệch mà na ấm á ắt miên mà mớn pi con hẻ mới thì cả ba này tiếp một thoát lệch mà na ấm mà mớn pi con hẻ mới ta lấy nó nhông miên nó không stop trả lệch mà na ấm bong khơi ngay ở qua khăn ăn mà xong mấy lệch pi đau trả qua khăn ăn hay lệch pi đau nhông dựa trên ta mà mớn phải hỏi thì chả mà mượn phân hối nó lệch bị đau thì có khai thiết hai lần đờ tay ở lỡ xong đẹp có thẻ dân nguyên nông stock xếp điện nhông nguyên nông stock xếp cư nghiệp một bóng tỏa kia nè được một thợ bị ế thế nè ảnh nghiệp một bóng tỏa nghe thơ nhỏ cha ảnh ý hát qua thẻ ảnh ý ở qua thẻ bóng nè thế nhé nè tam mà mớn cha tam mà mớn ảnh ý đôi chiều mà đang tâm mớn chiếng ấy mà mớn nó chả nắng mà mớn mà con bảy hội lan nè nâng này mà mớn mà con bảy hội để cho mơ không nông thêm thôi nè anh nắng mà mớn mà con bảy hội gì bọc bao tỏ cái gì mà mớn là con buồn hội chà mà mớn là con buồn hội ít á cứ nhọt hay vậy tư lực môn các ngày thay lên mà đam sỏi con mà mớn pi con thèm hội đây chà mà mớn pi con thèm hội mà mớn bay con thèm hội đây ta lỡ bọn bon đỏ khi khơi nhọt với thay lẽ thay lăng mền tên mòn thay lẽ anh hay qua phải hội ba nè bon chà anh nắng mà mớn pi con thèm hội son pi mà buồn mà sân phong pi xem nhạc bọn bon để trong ban ta lại con nâng bon bon ảnh chơi mà mơ bàn nè chà lỡ nhom qua phe nhom nơi xót pi khường nguyên lệ mà đám lệ pi đàm chà buổi tiết lệ mà đám sam vậy ơi lệ pi đàm sam phần vậy mà mớn bay pon vậy hồi đang lệ pi đàm nè bọn bon tỏ kia chà lệ pi đàm á trong xem nhạc bọn bon tỏ kia chà xem nhạc bọn bon tỏ kia đại quát trong tinh la đấy nhom vậy trong bông thở của nâng cứ ọt sạp sồn nhiều mắt cứ ọt sạp sồn bông chi ha trong người ta chạy la nó viêm viêm tam tam la nó bông trong người ta dương viêm lôi tinh lán bởi dương trang mơ lán trai dương chơi tập tinh cò và bạn đây bông trong người ha trong tinh ấy sủi luôn trong tinh vô để chi ấy sủi luôn bông bạch trăm quan phai hưởng ấy căn bị sồn phơi bông vô một hết ấy một hết ấy chọn y từ trà bay hồi bay hội sam hai lên đờ chắc khôi ấy bong chích chặt đặt xăng đây đo cái nọ phần màn con cái lỗ bong đô hình sân tơ mà cái đống sam thì ăn sai sập cha ha sập tam nâng mà đổi tam nâng tam mà một hết cả thay cả thao cái tam nâng tròn ấy mong mong tặng cái gì cha hay mười tiết vậy hùng ta chích theo ấy mỏng chích đang là chích mỏng chắc khôi ấy ở bay thiện bong chích hộp chín năm cha bong chích hộp chín năm ở bay thiện bong đô tơ một cú mà đọc thấy sam sai cho biết nâng bong đô tơ cha ở bay thiện bong đô bay thiện cha nè cha hay ở cha ở bỏ con bằng đôi bỏ con ta bỏ con nâng tay ấp miên ở ấy tê nè bằng bon tỏ khi ấp miên ở ấy ảnh nhà nháy tê tay bỏ bon thở bỏ phụ xem xem vậy tới tập phụ thần ở bên khăn vì thần ở khăn thở bỏ con lơ khăn nhưng phải ấp đôi ở lỡ nhưng biển mềm được chịu thì họ thành lực bon thở phụ một hết phở ấp phụ hay bị thở ấp phụ sang thở là bị thay lan căn là thần ở cha nhưng phải ấp là sinh nhật bon thở phụ ưu thế hóa thành lợi vì được khô chặt côi được có một quan phơi cái vì nơi miền cùng đặc sẻ lấy nó dân ăn hồ lôi ăn trong địa bàn tục tô lấy bàn chẳng hạn na còn tay bật hạ bong trôi thở đào cuộn chẳng hạn na lan thành nước viện như khô chứ có bàn tay mình mệt tha ai thành nước bật chắc khô chứ dân thở tập pe khác tập pe vì thành nước pe dân ở chắc thở bong tập pe vì thành nước pe tại dân ở chắc thở dân tự phan sơn với cho lắng cho lon ít lắng ấy nhưng phải một bong đó nên họ bội họ quản chẳng hạn và quan phơi cái viết dân chiên một món gọi chắc thưa đai tập pe thưa bong trôi khang ở trôi cả
thông thông ấy nâng dậy tới thưa bơm đồng đó vì ở chợn trà này trà vì chăng á bọn bò tỏ này là trong hai sầm nhập và dương tha đâm là tha sầm nhập đại dương chi món nhưng mà chăng khoa chi các ban món bon chi tạp phụ đội nhung dậy đứng từ trà này chi tạp phụ trà được gọi là anh cầm vị sơn pol highlander bay ở sao nó gọi chơi khôi chơi chơi thơ ấy tề tạp bắn nặng trà chi hú mất biết thơ tạp bắn nặng mỏ bon tỏ này nè anh nên chơi khoa ở giờ bon chi để chặt sang ốc để tới chi đang là chặt là sang về trà hoặc chín năm ở bay tiếng mong đô tới bay tiếng thêm một cú mà anh thấy sam sai chỉ việc đô tới trà nè đôi cả lỗ và màn con cả lỗ đô phải sân đô tư hoặc năm từ bỏ mà đô phải sân mà cả động sam sai tập bị vậy trời viền chân á một mong tỏ khi trai tay bảo dưỡng chi áp xe à với ngày ngày trốn này trai nó thử thai toan thử đi thử nuôi á và mong tỏ hay chụp bàn vậy mẹ trai nè hai lên đơ son pi và pi và phải lại mà nạp anh đang mà mơ mà con buồn hỏi bằng à pi em mà nhá lịch mà đau mà nhá trai lịch mà đau mà nhưng mà mơ mà con phòng buồn hỏi hồi nào ban là mong tỏ như free ai mà xem trà nó dương nguyên free của mẹ trơn trà VIP của mẹ cu khối của mẹ tập lôi mà xem được ở hay lan lên cho non hao giấy ông mong tỏ khi đó trà lên cho non lệ hay ở hay ông mong tỏ khi đó trà là năm đầu hay lên quật nhở lên cho non lệ hay bỏ căng thôi với được khỏi buôn khỏi tiếp bỏ căng trà này bỏ căng khỏi tiền nào ta mà mới anh quan buồn hỡi ông mong sờ lánh anh trên mâm mơ bàn hay vậy vì áp hẹn nhóm ở áp hẹn à không ai nhưng mà sao mà nhiều mong mong ơi vậy miền nẹt để qua chư chất tôn chất hưởng là đang chờ đó là nghĩa style style nẹt không nẹt để qua style style chờ vui ta hồ nè mong lan và sao mà nhưng nhóm vậy mày nó mong mong tỏ khi nào qua không ai li bị thịt nó nghe nhóm vậy mày nó mong tỏ khi nào lan đang vậy đó cứ chơi khăng mong thằng mày khăng mình tên mày mong không mong tỏ khi nào khơi xong rồi hãy áp về nhóm nhóm đang nhóm đại nhóm tiktok tầm mà bị tổ hơn đại mà pi bị tổ với nhóm nhóm chân lên từ sao bị tổ nhóm bên khác học mong tỏ nên nhóm nhóm học đại trang vậy men nhóm bên khác sang là tha lúc bị tổ cha khác vụ tha tha tay nhóm lúc đã cao chẳng ấy học mong tỏ này cha lúc đã cao tề chẳng học mong tỏ này bên khác bốc mong thì bốc mà hay xua nhóm bị cho là hưởng ha pho hay áp về lụa bắt thoát tiếp với chân đàn chẳng hạn nào mong tỏ không thể trả đọc về trong tư nhưng không đọc về nhưng đi vào dụ tên nhưng lúc nhưng đã thoát bãi bãi phó ấy nhưng chân mọi người như vậy mọi như vậy thì trả chẳng hạn mong tỏ không thể trang xu ấy xu tiết mà nào mong tỏ không thể trả chẳng hạn lạnh nè mong tỏ không thể trang xu ấy chúng ta ấy cha bọn bông ở đó thì ai xu bán bay rồi lỡ ta lấy ta mượn cái túi cái bông với tam lê tam po thì trắng nè cha tam lê tam po với ti cha bay rồi sang sồn luôn vì miền tam vậy tới nhưng mà bạn vậy giờ bọn bông đó thì ơi còn tham vì thay lại bọn bông đó nè vì thu vì ở đôi vì món này vậy đó bông đang ở tham vì món ta lấy vì ôi trời ho vì mơ nó bông cất ta lại mấy quán mà sao mượn bẩn anh nghĩ chừng bông cất ta lại bay quần quan chắc khó mà thở rồi cha ủa thì họ thằng nó bong học xua kê mà anh lại gì muốn bong học xua kê mà là nó cái lụm mới bày trong nó sao mới bu đi trong anh nè bong tỏ hết man thường ai nhờ trả bị thất lệ không bong tỏ đi à trả trong sầm nhạp đôi giày trong bay hồi vì miền tam lê tam qua vì tia tóc bong trả ôi miền tam qua tam lê vì tia trong vì miền trong nhảy tha đọc về trong miếng với khó kia chúng ta lên đá nhưng mà mở đấy khó mở đấy tinh bà này trả lên mặt đá ấm á còn bọn tỏ thì chạy tay mình bay hồi nghe muốn lụa ấy tầm phân phân là ngọt bay hồi á ngọt bay rồi nhưng lụa tầm phân phân ấy bỏ không mà trẻ bỏ không mà bỏ không mà tập phân phân để chẳng á việc tiếng người tam lên khó lên cái mặt đá ấm là nên lên cái mặt đá ấm trẻ hay ở đây bay ở sam son buồn vi miên tam áp sân như tiệt bỏng vi miên thoa mặt đa vi miên bởi răng tôi chỉ răng thông vi miên sùi chẳng người ta lại biết khóc liền biết khóc liền chẳng ai hay vi miên tam có qua vi tiệt trẻ và con tỏ liền và về chẳng nhung kẹt nè ta lại chút bong là ạch chanh nghe tỏ tha lan nhung miên nó không bay món là nó nhung ban dậy thiệt bong bàn à lỡ nhung cắt trôn mua bay hồi sam con xanh của đấy nhung cầm vô mặt đó nhung đặt bao cục chai nhung đặt bao cục đặt liền một sân đặt bao liền bóng á và hai chỉ bay ngay tiết nhung đi vào dù chút bong bong tỏ cái nia chân xong mẹ bong bong tỏ cái nia đài đài cặp bong tài trong man
bây giờ sang con xanh của đội đại cây môn nhóm miên tại bọc bóng tên ở toàn kì chà bây hồi sáng có áp xe em rồi bong bong nha khá đã ngay muốn tinh mình toàn kê lỡ bong bong có ớt nha sụp thiếm lôi ở hai ạ chà thiếm lôi ở hai bà bong trong tinh bất cắt mình bên khoản đã trong tinh lên lên nhưng mà chạy nó lan xa đây nhưng mà chạy có lấy nhóm đầy bằng mặt lan bốc là cắt to bốc chạy nhỏ tinh trôi đi ớt tinh trôi đi bong bong có ớt nha chà ớt tinh trôi đi nhóm lụa lan nhóm bật bên lan trốn thông đẹp lụa hoặc hồi khử hoặc con khử bên kê bằng tay nhóm là nhóm cứ trong ngày tha con được hiệp chà cứ ấp miên trong ngày tha ấp chở men cầm tay là nhóm mui đang mui bằng vong ấp đi đang xẻ với nó chà mui đang mui chà ba mơ một hai khai đọc pi từ mở mui đai hai chà vong ấp con vong chụp kia chặt chặt vong nè chà chụp kia chặt chặt trong ok bay hồi sam sốt muôn thầm ở đà sốt muôn thầm đá miên tam po tam lệ tiệt đã bỏ trong tam po tam lệ tiệt lệ mà đá lệ tiệt đã bị trẻ chả lỡ bong thì áp nhom đăng này nè bong trong ban bây giờ xám xôn bún thầm đà con tay chạm tay thử đăng tòa tiền tòa kê thật đăng lệch tiền lệch mà đam lệch bị đàm lệch cũng lệch tiền tiền vì chẳng là vừa vừa vậy đó vừa vẩn chả vậy tới hang chen lan mà tất vì ở đôi lan sẽ lập con được có lan cái hào thà lan khăn cố lan trong hồn này vì khó khăn vậy tới hang chen lan mà tất vì cả lập chạy hồn bong tinh trong phê thao bong tinh trong phê thao cứ bong ban lan lỏ trong vậy thôi bong bong tinh ở về lan thao á cứ bong ở tinh cho bị chừng ảnh chả về lan là với bong thở ca lụa thở ca ấy thở ca vậy đâu ấy bong lên kha đây chả anh đang nói tinh từ sáp trong việc khỏi tinh từ sáp về bong tinh từ sáp mẹ tinh tập pram pro và mà ngay môn nào với tranh thủ vốn cả là hai môn mà mới cũng phân ở mà quan phân lỗi tại anh lỡ nguyên đào mà quan buôn nổi bong tinh bà này thì em mới đọc pi chi chả thì em mới đọc pi chi tập mà quan buôn hồi tỷ chả chẳng qua đây chờ đó thì đã qua thay những cái tiền con mua nổi vậy cứ nhỏ thẹn chẳng ấy chẳng đại dân tinh khỏi khỏi hết bọc bong trăng mà khai đi khai tiếp bong tinh thèm đập thở lên kha này chả đập thèm pro lo thở lên kha này vì hình chẳng la đôi tù sạm chẳng gì hụm cho bật hai dân tinh đập về với thẹn hai bong lụa bong lên kha thay vì mình hạt kha đây vì kha đi tuổi tay nhưng vậy chạm tay môi phía đã tinh lan thì lại nhôm tư phía chớn có tinh ban tại lại thủ đập về còn chưa tận đó chúng các bong ôn còn lại chất khang còn còn sông tinh mình còn chỉnh đánh kẹo chỉnh đánh mặc quan chỉnh đánh kèm mỗi con lưỡi kế còn mà tinh lại nhiều một tí đúng chắc không bong tả đi à trà nè vậy ta bỏ bong trong ban ở sôn buôn bỏ khăn áo thay lên mặt đá ok thoa mặt đá bỏ khăn áo lên mặt đá nó bơi đập tinh ban đấy bong trà bây giờ sáng đập bơi tinh ban này đập bơi còn lại chẳng nữa trà tam lan tất năm ban tinh ban chớn tam năng bơi đập bảy đập chả tất năm ban hình chớn tức là nó bơi đọc bơi mặt lắm tinh ba đấy bông mà tất năm bên đây xịt được ai tha đọc bảy ấy chưa chả tinh ba này thao tể lẽ hay bông mày bảo phải xa đây mới tất ở xa đây ăn miên đây bông nhưng mà sơ can này bộ nâng mà con khử cái nhóm cắn mũi chả dù dù ấy đọc chắc năm ấy tinh bàn mũi bông mò tỏ hôm nay buồn nắng việt sơ bên này cái hồ tê chả bông mò tỏ hôm nay nó nhóm phía chớn nhóm lụi lan đầm rỡ tên lơ à tệ cho này còn chi lẹ khả nạn phù sa chả chi lẹ khả nạn phù sa cho ngân na bong chả à bộ nâng nhóm mặt sơ sơ can tê chả và bộ xa đây bộ có thể bộ ta có ma bộ viên cụ đấy à bộ ảnh ấy sang bộ ấy nó nhầm sơ tinh nhớ bong nhầm sơ tinh cho lên trắng nè miền phiêu hai nhầm tinh là hot nè có chat mà hổ lụ lan hổ ấy chẳng nè có xua ôn tinh nhảy đi chôn với nhỏ ấy ọp chẳng mình đang nhầm bọt tinh nhỏ chat đang nhầm một lụi này kia của cụ ảnh đang ngặt sơn bên nhạc chi hình chẳng nè bỏng của đời sang nhầm tinh nhầm một lụi chả đầu về chẳng và sơn nhờ phiêu ọt đồng đỡ ca khổ nhưng mà đang hát tinh nhầm một thượng ấy để chẳng nè một bọn đó không biết chả trong của anh nó nhầm mặt sự càng tề nó một bọn đó không biết trong sự nhạc một bọn nè để con miên ở chúng nó cho lấy chạy tôn mùi nâng lan cho mùi những cam lúa ấy ở bởi đấy nhóm ai đăng ban nhóm đăng phép chuôn nhóm có mình mến tha khủ lan nhóm đăng khủng ta lấy lan ấy có ớt đài chà nhóm cho bác cả hướng lan ấy nhóm lụa tê ta lan ấy nhóm mặt lụa cứ nhóm bắt cho bác được khi của ta lấy hàng trên dịp xên thì dữ nó mà bọn tỏ khi hay được lan sẽ lập con ấy có ta lấy cứ nhóm mặt đăng này của bác lấy khăn sẽ lập con bọn tỏ khi nữa chà chà Mazda BT ha sập tệ bong ắt sơ can tê của anh nắng được nhom dậy chăng chà nè một bong tặng ắt khi chà Mazda BT ha BT hộp ấy chà của anh nắng dậy hướng với nhom sơ vậy tới của à vậy tới lan ắt hang chê ắt đi nắng nhom ắt sơ can mở chăng nè một bong tặng ắt khi buồn nắng
vì xì bà đẻ nè, vì dương lụa trà, dương lụa chay lụa chay nhé, nóng đỏ bụa cầm hôn, vì lụa móng, vì xùi bụa áo năng nhảy tơ bụa đẩm viên cầm hôn giọt khám ai kìa, sao dương mà lụa tắc kì chẳng bỏ trà hay đại đại quát tinh chi cầm bà bạn này nó phê đã bong thở ca lụa vinh bong tên của áo mát ta của áo năng vinh tập phê lụa vinh cầm bà bạn không ca lụa đại chẳng á à là đại bà phê vậy tới vậy mà mắt là đại viên cầm hôn nó giọt khám ai nhưng mà sao canh lụa chẳng á bọn tao không nhớ tên lụa bọn nhưng được cả lan ba mà đại kê cha mà tất ba mà đại kê mà tao không nên gây hùm tới cho người trẻ vì tăng đa mỏng á cha vì tăng đa mỏng ba ăn mà đại vì trong người tha vì ở cái hai tha vì thầm ở đa vì tăng đa ăn tại chiết trong với những phục lô cái bong tới bờ tây na có biến cái chiết đây chẳng á bong bà lan cái môn bọc thay bọc cười bọc con ấy vì mình tầm ăn bờ tây như vì nâng chân dương trong bờ lũ vì ăn mình hai chê nhỉ cha đừng biết hình trong nhà người tham biết bong kể từ qua về nọ cha bong miên miên không luôn bong thật đau nè có cái hai tháng miên không miên sụt mình khát lơ nó bụng bong đỏ nên toan đấy chả trong cana để dương miên miên hiện quá lấy phụ nơi nè có viên thử ca nè nè cứ hai miên là nó cứ định miên lôi không luôn miên hơn là bỏ lại được để cây tre ca là bỏ để miên đầm lấy á bụng bong đỏ nên toan đấy trong ôn để ho là bong tinh lan bỏ hai mà đấy lan nó cả lại cho mà mở nên ôn để ho thắp bong tinh mà lại cho mà lại ba anh bệnh lan lại mở này hay ôn để ho thắp bong tinh lan chân lại bay mở chả vẫn tay bong cái thắng lan anh thật nở vẫn là lan anh tinh lan chân lại bay mơ này đừng kêu chi bà lại mở cái kia đó anh nghe kia nữa mình tay bong cái bị hang trên với nhá nhưng phải trong ngày tha cứ ắt đôi lan bong ăn mà đấy kia tập squat bong tinh lan chân bay khác bong thấy cái đâm hai hạt đấy cái đâm hạt bà lại cái đâm hạt bà lại đấy thì nhất căng mà đi bà lại anh xôn pi xôn bầy tay bảo bong tinh lan chân cái đâm hạt đang lan sẽ kia phong năng cha cái đâm lan đang mại kia phong năng hang trên mà hay bong lụa vẫn vậy tất hiểm từ và phê lan chân là phê lan ấy đang bong tinh bay mơn đang ở thiểm bong tinh bay mơn bong lụa vẫn đang ở tha ban mở buôn mở thiểm đang ok cha đang ở khát ha sắp kia đôi ô tô mà tịnh mỏng chấm á đang ở khát chở chở này chấm bong đó thì cha hay bè lụa với nhiều vạ hồ lụa na bè kha bong tinh tinh ta lụa nó khen cái gì ạ đặt tua tinh mà mình lụa lấy nhưng mấy bạn tinh đây mà thả bong bên bong tôn bong trong tinh to bị bong chứ ấy nó đắng ấy nó ai lụa ban chẳng á bong đỏ nè cha ta bảo thả khen cái tinh lụa móng nha cái việc chấn lụa tại mình lấy tê bong đỏ nè cha na trong ban pro son pram sẽ lấy chai pro son pram nhỏ bên lụa bong lại nhau bên lụa tà lan bong lụa tà lan bên lụa pro để thì thằng nhóm phong nhảy lên nha bong pru son thèm mặt miên nè miên nè bong pru ăn lính nhai ăn lính nhai pru ăn lính ăn lính ăn lính ăn lính nhai bong môn một hai phía rồi ca phía màn ôn chắc bong xong đẹp ca phía cứ ở ắt cái hướng bong môn màn phía rồi bạn phía rồi bong ở nắng dương cất lên lớn trên nằm bình xong đẹp ca phía xem đẹp ca phía khang nhóm vi thu dừng kế nè một mô tỏ khí á chà xong prap ti tăng hai một đoàn ti phong bong xong đẹp ti tăng bảo nhóm nơi đi bong nơi ở tu cốt bong nè chà nơi tu cốt nơi lơ plâu pram mùi rồi pram bầy chà nơi tu cốt nơi lơ plâu bong mùi hồi bong bấy kia lệch bạch sập kèng lệch bạch sập chà nè một mô tỏ khí á bà lại xôn bầy bà lại xôn bầy lùa miệt bà lại xôn bà lại ở hành linh bong ơi ở hành linh bong sầm ôn nó bong nè ở hai bà lại trong ở hành linh bong tạm biệt trong khẹp vậy bong tạm biệt nhà lụt khẹp liêm bong ở trắng sải thì trà tạm biệt trong đi về dưới chun bong bong đỏ kia na bong bong đỏ kia trà chân ở sầm đẹp ca phẹn chạy bong ca phẹn cả lại nhóm trong nhà thay dương miên về tới nhóm khắp và đẹp trong mùi tạm biệt cái chợ đấy mong trong anh thì kia của ban này chà hòa tha đấy nhưng vậy thì người kia đã thu chừng kia bỏ nè bông nè chà nhưng vậy chừng mùi thì người kia đã thu chừng kia bỏ thì người kia đã tiếp chừng kia tật ăn lắm xa xe trở lại xong tôi tài phương chà đang đọc bông nên tài nhưng vậy lên nên nhưng đang đọc bông xe khó hay chà xong đẹp thì người kia nhưng miên chờ nhưng miên chờ sẽ có nhưng miên đáy chà kê miên ấy nhưng miên nâng miên đừng ăn thì người kia đang sọc mai nhưng khắp và đẹp cho mình chà còn ha ở tình này kia nhưng đi comment ở tình này kia đã viết thu chứng kế ca phẹt viết thu chứng kế nữa tình này kia ở active report hay ở xong nhập ca phẹt viết thu kháng chả thu kháng nó bong nát sai và đợi những tầm lại bảo màn sai và đợi mùi na bên bong anh nhom tầm phơi nâng mền anh nắng ở toàn hai bong nhom ở trang giải thái trẻ ra nắng tầm lại viết thu là oi lên từ chuyển bán lên bị đam đi lên từ chuyển bán lên bị đam tầm lại viết
là bạn mà phải cho khổm nhỏ tuần nhỏ tuần cho bác nhỏ tuần ai đẹp tại lại mua na để chạy lại chun bong bong tại ở địa bàn tế của đại sa la nhưng thử ca hiệp trong bao cung sầm a sầm lạp mero poli ấy mà xe chun bong hay ó nhưng thử ca bộ chi mưa sân thai nhưng ở tinh trôi nó bị ong mà ha rồi trà nè đam nhưng bị ong mà nhưng thử lụa tranh mình mà chắc nhưng mà ai đẹp tại lại mua chạy lại chun bong bong tại ở địa bàn tế chắc hay bạn nhưng quá đẹp bong bong ha sầm đẹp nè để quạt tinh quả đong quạt tinh sai và đẹp toàn nâng đẹp để quạt đông thà lỡ dân nên sai và đấy bay hồi sáng cho điện thoại lan xa ôi lực môn trắng trà con tay ta lấy nhỏ toàn thẹp tê bằng bông khơi nhỏ toàn thẹp ta lấy lá là toàn thẹp thà lan nâng view mạch view mạch lan trong ngày thà lan bông môi bông phi phu bằng phu lấy con tuổi con thông ấy mạch nhỏ toàn thẹp của đây xa ta nhóm mặt toàn bộ trí trà chắc nhóm mặt toàn người ta lấy tranh tê chắc nhóm trong thẹp tha xong đẹp bằng bông đàm biên cùng đốn trong tinh ảnh nắng đạt tinh lực môn ở toàn bông thiểm lôi dù lôi tọa hai tư ta lấy đang ở thà là bạn mà phải cho khổm trà nhóm ai thẹp ban tập phân năng tê tay bật hạo nhóm thẹp ta lấy ở cho bác ca tha phà màn máu nhóm toàn thẹp toàn chỉnh trà bong bong tỏa này nè nhỏ toàn thẹp lại nè tê bùi cùng ai thẹp tức khó trà cùng ai thẹp tức khó bong bong tỏa này nè nhóm thẹp tức khó trà bây giờ thèm con miên bay hỏi bong miên thèm con muốn bong mà khai mà đổi chiếc lô đấy bong trà mà đổi chiếc khó mà đổi nó trà thu tê bong bong tỏa này nè thu làm trà bây giờ bong miên thèm con cho hún bong bong mà khai mà đổi chiếc nha nhưng tom ta ấp trai càng tích ba la chiếc sủ luôn chăng chăng thèm tẹo tô chỉ mười đến ca thèm tích trà xem đẹp ca thèm trẻ ôi trời ho thà lỡ xem đẹp ca bong rồng lúa bao giờ nó đi mình dạp bê bì chân nắm cho lọc bì bì chân nắm bòi bì chân nắm bóng ấy chà dạp bê bì bì chân nắm tất đói bòng bì chân nắm bì chân nắm bòng bì chân nắm chân hai ở đây không nắng ưu tiên ho chạy ở trường hợp cao kẹo bên miền muối chất xôn của muối chất đói muối chất mập hay muối bằng tỏa cái toàn lại đang nghĩa chà muối chất xôn của muối chất đói muối chất mập hay muối chân ưu tiên ho thả lực bông vô dạp bê bì chân nắm bong chơi dạp bê chân nắng mà nắng trong ngày tháng ấp qua tháp bong cho hùm mạn phía rồi về cho hùm trong ngày bong đồng luôn rồi phía rồi cả đói bong đồng luôn bong miên mà phay phía rồi cho ruộng rồi có sam sập phía rồi cho ruộng rồi có ha sập phía rồi cho ruộng rồi có trăm phía rồi cho ruộng cả đói chả cứ đôi khi ôi thì họ thà là bong vô pi chân nắng mà nắng ca phía với tạm môi chạy xôn và môi tê với thu khăn mình tên bọc mong tỏa kia nè thu khăn nè tiếp khăn mình tên chả muối chất son và muối nè bông nè cho dạng bê pin chân nằm chắc ngôi thì hoa dòng bông dòng bay sáng ca vẹn là ổn định muối chất son vậy chân từ bông vô bay sáng ca vẹn muối chất đập chân từ nè chà bông bông tỏa hay toàn lấy năng ngọt chắc bông vô buôn chân nằm ca vẹn muối chất đập bay chân từ chắc ngọt bông vô phẩm muối chân nằm làng thích vô đôi phẩm bay chân nằm ca vẹn muối chất mập hay mùi chắc ca vẹn với tiêu khăn mình tên bông cất tơ bà xuân chỉ ở đây dương thiếp tơ mà mơn định lá đông lôi mà mơn định lá ca vẹn mà khai tầm mà rôi định lá thế bông chà ca phẹt mặc hai tam mà rồi vừa mùi đà lá lôi mầm mơ đà lá trong bài sân giờ bon đồng luôn tay phèm toàn bon đồng luôn tay phèm toán bon đồng luôn tay phèm toán bon vô dạng về tập pi chấm ca phẹt vía tập không mặc hai ta ha sập bay đà lá đi cha thôi bon thấy vậy ca phẹt với tiêu khăn anh na cha tình đi kia đại nhom khắp đại chúng muốn nhom đơn giản chân nhom miên chọn con tay bà sân chỉ ao nhom riêng comment tha tình đi kia na đại sùi chỉnh kê ca phẹt tiếp chỉnh kê nhom phẹt ở mũi nằng cha cứ ca phẹt cho ngày tham mua cho nhắc lại cái này chứ ôi thay ấp thay thế mầm mơn đà lá bông cái ao dương chay mầm mơn đà lá không mà khai ca phẹt ta mà rồi bầm mua đà lá thế mua chất son bầm mùi mà rồi bầm mua đà lá lôi mầm mơn đà lá bà pi mơn đà lá thì cất tới pi hồi đắp pi đà lá thế thu hoạch bông ngon thở như thế này trong mà sang ngày dương chay ở đồng lúa ta thèm bông thì hoa lan lại mở bông lên lôi cho hùng thèm bông trà bông lên lôi cho hùng thèm bông bông đồng lúa ta thèm bông mà khai ca ta ha sập bay hiền thôi nhỏ thu hoạch bò hè nắng dương bông tới dùng luộc trong khay để tích với thẹn ca nam làm việc thế nhỉ vậy tới với ấp và bạn tên trong hai mua là hai cái nắng ấy bài để lan nhóm luộc đặt nướng trà bông bông tỏ này tim muối lan thả lại nhóm luộc thả lại lọ hay nhóm tình yêu con đập hiệp lan mấy tháng lan luộc thả lại thao hay lan đập xa à đây nhưng bà trẻ nè trà nhóm tình yêu con đập hiệp cho mùi nhóm thả lại trà hay mua tiết ác na ca kẹt với tiếp khăn mấy tên trà chẳng hai bàn thai xâm nhập bóng bóng tỏ ác nế đài trong ban lan chứ thì khang nhóm bong bong nó xôn sang chở bong ở ban lan chi hề xong đẹp lan bong bạch phơi với nhâm tần đi con đục kịp chung bong này nhâm trong đầy phẹp bong bong tỏ ở đây khai trẻ ở bong bong tỏ đây chiếc xe đình mới chạy vô hay trẻ tẹo tông chung mùi nâng hướng làn con đục kịp làn nhâm trong đầy bong bong tỏ ở đây trẻ nhâm đang phẹp pha hai tay trẻ ban đầu bong tỏ ở đây bạch trăm bạch khoa lập trẻ lỡ bong bong tỏ ở đây chiếc xe nhâm mua mở tên này ở hỏi tên nhâm mai ở mến trẻ nhẹ lụa tôn nhâm mai đây nè đã lựa tao nhà mai phong trà xe mẹ mua mặn nhưng trong thẻ bóng bong tổng acrylic nhé trà cho ba ở
cho ba tổng lúc bóng ít cái bóng chứ không Instagram hay bóng ạ hay vậy tới cả lại nhóm vậy chăng vậy hay trẻ ok chăng vậy tha xong nhạc tình kia nhóm miên khắp hả đẹp cho mùi tất ạ tình kia đã nhóm vậy mà nắng cứ ạ miên ạ ấy tiền ạ miên ạ ấy tặng ạ bóng ạ tại thay chi vì em mà một cái tay ba xong nhạc tình kia xem xếp bóng ạ thay ra tập ba bóng ạ thay Instagram chàng bóng ạ thay chi vì em xem chi vì em xem chi vì em lại ghé mà rồi chàng chi vì em rồi xem ạ thay ra tập ba lên chỉ tuy hồi bay hồi xem ạ thay ra tập ba lên đập hết rồi nên lời dương cũng chơi ôi thì họ bong xây mới ra tập ba lo mà rồi nắng á tại vì kêu xe á bong đồng luôn mới ra tập ba ăn rồi bong đồng luôn phi mới ra tập ba lo phi rồi bong đồng luôn bay mới ra tập ba bay hồi chà anh đang lạnh xe tại vì kêu xe nhưng mà anh gầy hơn tại vì kia nè chà anh đang ấp xe hay ở thay ở insurance xe trăm hai và trăm năm cái xe chà ở thay chi bị ép mà rồi xe bên tai a cả lại để nhông gầy nếu cứ ăn ở đây đẹp không ăn ở đây đẹp không chà check xe bị xe gọi ở hay cả lại cái ở check xe bị xe tiền chà lôi chẩn nè vân tay xin nghiệp thật gì kia đại nhom đặt chung khi bọn nhom lấy vậy tới nhom trong sang ngày thay nhom hộ tình nghĩa kia đại bị sát chung bọn bon tạo cái khăng mình tên này bạn nhom hạ ca chưa mũi á bọn bon tạo cái niên á cha bạn nhom hạ ca chưa mũi nhom mềm sang ngày thay tình nghĩa vân tay phải khi nhiều khác quẩn chạy nhiều khác quẩn máu quẩn thay chung nhom á này chà chi vì anh đang bị trăm khai mềm ồn chi vì anh đang ở ở bị trăm khai bon sầm lành mà chăn năm tạ hai sập gì mà chăn năm mà chăn năm mà chăn năm hai sập gì tao bao cả lại xe mà chăn năm mà rồi thấy kê đã mơ thì vấn đề bao cả lại nhóm đấy chi vì anh bon đã mơ lan thường này lan bỏ bon mất kẹo bon của xa bon bao cân na bon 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 con bon chay nè na bon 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 thử chay bon bao cân này bon bon ở lan bon đang cả lại nè vấn đề bao tiền để kiếm xe ở tệ chi vì anh mà chăn năm mà rồi hai cứ bong ẩn biến sắt căn chi vì anh đang tệ khang cái gì kia kia đã căn con tay cả lại nhóm đi ấp tệ bong tổng ác liền á cha chi vì anh mà chăn năm ở tại hai sập tiền thì chính tao ở tại hai sập tiền đang cột ẩn biến ai chẳng à cha ẩn biến ai chẳng à ai lại xe ngày tới vi chừng này chọn cho nên ông thay cắt chung ông ấy chọn nè vậy mà mặt tới cứ bong thở chai rồi ông chọn cha giờ mặt tới bong thở chai rồi ông chọn thì ở môi bên tiết trong vậy tha bong tổng ác liền ca phẹt với thay vân tay môi tiết mong mong tạo hết đi hai lỡ nhiều còn máu còn còn ủi cái hoa chạy có lọt đồng lúa cho một ý ọt ủi cái hoa nè ý ọt ca phẹt với thay nhưng mà trong đấy và học một cái thế còn hai đến hương giấy nhưng chẳng hạn nhiều khác có lọt đồng lúa tủ sạp đồng lúa mà tô nè trắng á còn đồng lúa ý ọt hay còn mà xua cho chạy ôn cái này anh miền đồng lúa cho một ý ọt ọt trắng á nhưng mà ấy miền ý ọt cái nhóm miền đài vân tay chẳng hạn thay ý ọt ca phẹt môi chất hạ sập lại lửa chạy mầm mớn mà đổi hà mầm mớn đần lá chạy bong đồng luôn lôi mầm mớn đần lá ca phẹt mà khai mà đổi hà sắp đà là hay năng tình kia trong đạo ca phẹt mà khai tam mà rồi phòng mũi đà là đây là bong vô mà đổi hà thì còn vô mà đổi phòng mũi nhóm ăn bằng hai bộ nhóm nhạc luôn lan cứ trang ngày thay anh ấy ca phẹt bong chỉ nhạc chặt chay rồi này đem đến cho hưởng bao nhiêu mề tại bà tham bong sai ha là ion ok bong sai ha từ này kia e ok từ này kia b từ này kia c ok bong sai ha đang ok nhậm đại rồi vân tay bà tham bong su thay từ này kia mũi na để ca phẹt tiếp chính kế ok nhậm đại này rồi chà chắc ngâm đầm đợi tam kia chắc ngâm su bong vậy nhau này ha bong trong ban là ca phẹt tiếp đi cửa trong ban tam phải đông bong phủ về khá lan quật bên fan quật bên từ này kia chỉ fan bạc quật chẳng hết na chà quật hàng quật bên ảnh cả san đang xếp tới suối quật đặng cái đồng đặng ba này chẳng hết na chà quật trong ban từ này kia đi từ kia e nhậm đại e từ từ này kia b nhậm đại b từ chẳng hết na bọn bong tỏ cái này chà ngâm follow tam phân nhiêu ngâm ở tại hai bọn bong tỏ cái này chà tại bờ suối thái ôn quật anh phẹt bong vậy tha từ này kia na chà tình hình kia na đà vi ca phẹt vi tiệp của dương tinh lan nhưng ở trong ban ở ca phẹt chớn ok nhom đi không mà tiệp ảo chẳng hết na bằng bong tỏ khi chả chẳng hai cứ ở mình ấy chớn tê bằng bong tỏ khi nghi nghi sù sù nhom trong người thanh lan cả lại lõ nhom tình hình trong buổi nắng quân nhập hiệp lan chả hay bằng bong tinh lan bong đồng lúc bong bạch thay gì chả bong bạch thay trong buổi nắng quân nhập hiệp lan của ta đại cụ xã ca tình hình kia cái xã ca bà sơn chỉ nhận lụa lan ấp sát có cây ấp trong lúc chúng mình chơi đài chắc bọc bông bạch thay bạch và rõm hưởng lan bọc cắt to bọc trẻ đồ quá bạch thay ai cả xa xìm xìm mà đổi phía rồi chà bông hai lần Highlander miên mà mờn ta bông mà khai màn ui mà mớ đây ai bông ấy bằng miên là mớ bông của nhông mà bông trong ban thả lại màn Highlander chà của Highlander nó thật lẽ sao mà mớn đai nghe chà mớn một con mớn pi mớn bay mớn buồn
cha hay xem đẹp tình ý kia bon làm lúa khổm hẻm con là kẹt cho đài ô thì ho than lỡ bon bon trong ngày bon khó thì quật quật nên lôi mà mơn là cha bon miên mà mơn bon được bố chỉ mới nhôm mỏng cha bon miên đây mơn bon làm lúa chỉ mới khleang mỏng á cha nhưng mà ai bon làm lúa chỉ mới tình ý kia tê phù tình ý kia kẹt cho trong ngày tha bảo sân ta bảo bon tinh lan tài lại mà mơn phèm ok nắng đặt tình ý kia ao nhưng đặt tình ý kia ao ta mà khai bon tầm mà rồi đúng gọi đó mà rồi tê trong nó phù lôi tập hẻm con nè chà lôi tập hẻm con băng tích tỉ băng tích khăng nè bọn mò tảo này phù thanh lan là lỡ hay lên đó miên là băng mượn pi mượn bay mượn con tinh ban nè chà thấy băng bên là mở này bay con này kia kìa ai mà lúa tê tích pe kìa đang cất ca mà băng cất tới mà mượn cái ca mà mượn cho người tham mà mượn ca và mà khai mà mượn ca mượn mà khai ta mà rồi vòng bụi đà lá nó lôi mà mượn đà lá băng cất mơ mượn lấy mầm mớn đà lá bông mầm mớn đà lá ắt miên do phăng đây phăng tia hay tiền à cha miên tà tại nhìn bán thập hơi của xa bông nè thơ ca bông và chạy kẹo hai ốc thẻ áp như lại cơ đông hơn lại thơ ca bông cha ca ca như vậy trong mèo bông nè hồ xí cái sắc xa chẳng lại chẳng nổi bông ắt miên do phăng đây phăng tia hay tiền cha ắt miên do phăng đây phăng tia bọc bông ấy đặt à bông xây tình ý kia đặt bán ấy nè bông xây tình ý kia băng xây từ nỉ kia tổ bao nhiêu phong tê đã thở ở băng lúa lan ốc miên ấy tầng ốc cha ốc miên vô ấy tầng ốc bóng bóng cất mơ xùa lợn cha nè cái còn là sắp xa phi trần nổi trần nái bong ở trong ba thẳng bong miên ca nghi nóng bật bật cắt ốc miên kẹt khai bật bật cắt ốc cha bong lộ đô hồ si cái còn là trăng đang thẳng bong nóng hồ si bật bật cắt ốc cha miên trần nổi nóng bọc là bó nóng bọc bong bật bật cắt ốc tại phần nóng nóng hay hưởng ấy mình ban lỡ hay hưởng ấy mình xuống nhưng mà hai đèn nhưng mà xuống lắp xuống mềm không mong tỏ hay cất tập cha mình xuống mệt cha hử ấy mình xuống bong cất ắt nên ốc lăng đây lăng tia tên nó sốc sốc ban lan chi bong nên là pon pi pon bong mai ban lan chi lỡ bong hội tiệt lỡ thầy cha hội tiệt hay mặc hai lôi mà mới mặc hai cái do ca ta mà rồi vừa mũi hiến nữa cha hay bong mình lùm ấy kia nữa cái mền vô mà đong thằng ốc nè cha mền mà rồi vừa mũi mền cho ngày tha lôi mà mới cho ngày tha cái vô mà đong thằng ốc nè cái ao dương bong mình lùm tiệt cái miên dạ phê ai hở tiệt pi chín năm tao mình năm tiệt là băng tiệt mưa ở lỡ hai thao ấy để băng cua tao mình tinh lan nó miên nó ắt miên tề chà đây băng tinh lan băng tinh được ban lan chi chà chi chuột chôm khổng của xa ắt thở tập liêng ắt thở đau chà ắt khát mà to kia chà ắt khát chảo chợ xùa lại băng xùa mấy vậy mấy miên một miên moa tiệt miên lan chi tờ sọc tập phun đạn nông tiếc mau vậy mấy tụ bay lan nhưng tờ lại thèm con tờ lại phơi con lại vẫy con tờ lại một mớ tờ dân khay thano đây cha tụ bay chưa được bỏ băng làm được cả dân khay thano đây bằng bao đã ấp đi thử em cha trong sự nghiệp bật bong khó thì có trong ban hai lần đơn thì bong mới mà mớ bong vô mà cha bong mà vô lan nhưng chưa cả ai kiềm mà vô lan nhưng chưa lợi nó nhưng ai tên kiềm bong cha bảy trăm để mình lúa ấy bong cha nè phụ nó xa lây ta cả tôi màn con băng luôn mùi khen toàn cha cho mùi nhóm toàn băng đấy cha chẳng phụ tha mà quan bị con cho này kia cái ạ thơ cao dư cái băng kết động mà mơ là lá ca ta mà rồi vào mùi gì chẳng mà sân gì mà con là lá ca mà anh ca đọc vậy thờ ấy đọc vậy con là lá ca đọc vậy đó cha đọc vậy cho mùi cạ lục bắt ra cha chẳng bay con ca mà khai xam cho vậy đó nó không bao tao đi cha bay phone là lá ca mà khai là sao cho bị vậy tê cái gì khơi nhọt lời xua ta bong bong tao đi tôi khổ chơi bong ôn cha là ưu tiểu ho là bong cái nhom vậy men hai con lấy đài thua ở bong mình ai cũng luôn lan ba nó ưu tiểu ho là bong bong tầm luôn nè anh lao tao thay cái thang ôi anh à đi mình luôn đi mình luôn mình đi mình luôn ấy cha thay cái thang anh bong nhom trong vậy phải dân ăn lan chứ mình gạo dân xây lan chứ thế bong sao tê cùng tranh cả nhà kê cha nè ông bao tao đi ở xa công tranh ở nhà cái mến cái thao hãy nhầm luôn lan để ấy dịp cái dịp bẹt kia khác ca vậy xua đã lỡ anh ăn lan chứ hãy ấy là anh xây chi ớt mẹ này ai dân xây chi tới dân luôn tử cha thở ớt ông bao tao đi nha cho anh hai gậy để trăm phía kê bong đồng luôn bong bên lên một quan phi quan phết bếch luôn mà trăm phía trăm bong xo lan chứ mũi khuôn này cha cho nó bọc bong mà khai màn mà khai em phuôn bong bong lan khai phi hồi bay hồi tê nó xo lần bay hồi xo bong xong rồi nâng ách chung mà khổng si ách chung mà thơ ca ách chung mà bị bóc là bò bong ban cha xong tinh thì bò ấy thơ ấy thơ ấy tam bẻ đơn bò bong bong son lan chi sen cha hay dân công có đã hưởng khát ca phẹt ấy nâng khát ca phẹt mà mơn tam mà rồi bùng mũi hiền nâng cha hẹn ai cái hồ xí ở ấy cái trần đánh tê ấy cha nè đẹp la lại cất ơi xây ở phụ ấy cái phụ mà lúa ấy nè ôi lôi chai mà lúa ấy là bò mà lúa sa chăng phẹt thằng trẻ nẹt đàn lúa mà toàn nẹt kim mình sản phẩm thiệp ấy
bà dương ắt miên sản phẩm như vậy chăng thì cái thử sắc xa bong miên một bỏ cho bà ắt bong miên hai cho bà ắt bà dương mà đứa mình cắt mà đứa ắt cho nổi mà đứa mình ban ca mà đứa miên lôi miên đẹp hai miên cho tôi co thì nghĩ cái kia mình ao bong luôn lùa đài cha đây bong bong tỏ nè cha tại dương ắt miên cho nổi ắt miên hai bật bật cắt co thì nghĩ cái kia mình đồng lùa ao vậy đài bong thử đồng chân nhà đại dương đồng lùa đồng lùa thì nghĩ kia sẽ làm được miên cái đẹp đây hay mình vậy thằng ơi đẹp thằng miền cái đẹp đây lôi chỉ chỉ cái hồng suốt năng hà cha chỉ bẹ cái kia miền sạt kiếp song thở nè đang vậy thao anh chân lôi chay ở xe đường này kia à mỗi miền đặc biệt và phê đây mình đi miền đặc biệt và phê đây hưởng nhạc mơ ghi kia anh chân ai bỏ bỏ tỏ khi tìm mua nhạc đã cao mau mai ông miền sẹp vậy soi kê thì mai ông mà sẹp vậy miền hao ấy nhá ok nắng kênh dậy ba này cái thơm mà các ba này cái thật ôi tên dãy à lúa trăm tên lôi sọt đây cha nắng kênh dậy trẻ ba này kê cao qua kênh miền sẹp khỏi sạch kê sắp đọc cái đệch lơ cũng nổ lôi kênh dậy trong ba này con tay dương ọt hay năng môi thích ăn vậy chắc ăn được ớt lôi cho mòn chà mà được ớt ca nghi ớt cho nổi thơ ấy mình cao ớt ngón được đắc lắc à lối xì bì xì năng khôi xì bì xì chà chẳng nghe bọn mòn tỏ thêm miên đọc bây giờ phê ra ẩm môi mà được đã kêu miên ấy cái nhảy bá này chà hay năng môi thích mà được đã tha xây gì kia mà lũ để kia kẹt ao ấy bọn mòn tỏ nó to này to là bọn mòn tỏ đi chà chẳng hai cái lại nâng trong để tha cứ miên tập đi và phép năng nghe tay và tha dương mà đừng xăm anh thôi mà đa dương phân tay đưa sản phẩm tập kia bỏ dương dương ở trong tập phân cầm lặng như chiêm chà mẹ ba mai ở bong phôi nè nè lấy tê dương phân lơ mặt khi con anh ở bên đây lo chứ mình lúa hết nhưng định men chà nè dương ở lôi dương lúa tơ tại bản sân dương bong bong đỏ nên mình giảm được kia ok anh xăm lôi ban tinh lời sốt thương anh có bị lọ cái căn là lọ chẳng hết nè còn tay vì đại like cái miền trẻ vì đại like cái nè chà vì đại like cái miền trẻ vậy ưu tiên ho thay nè khác kê trẻ vậy nè khác cái miền lùi ưu tiên ho lỗi cái miền prang mơ nên mang luôn ưu tiên ho nè chà có miếng phèm mơ này cái quạt tinh lang quạt tinh ấp tinh ở lưới sót thì có sóc chết lũ mình có ăn lôi vậy chà hay khoa tay nẹt sọc khmai nẹt miên nẹt miên lắm bỏng chà nẹt miên sọc khmai là ai đã đong động nha cái mình lũ đây cái chi phèm mới chết cái mình lũ đây bỏng xuống nhom chà này chà không chảy mèn na học mong đó nè cái nẹt chi tông phèm mỗi chất trong một mối hồi tức là cái này tao mình lũ đây để mà nã nẹt khác cả cái ấp mình lũ trong tư nẹt khác cái miên cái hổ lôi ban cái bơ chim bị dơ người trong là nắng cái mạnh lôi tao bảo nẹt khác kê đi tới kê lũ đời dưới nó cái tóc lấy hồ xì chà cái tóc lấy hồ xì cái thằng lỡ miên lôi phèm mờn bông miên lôi phèm mờn bông như tập bài hồ xì anh mua ủi thì hó nè chà được cả tròn ca tròn lôi phèm mờn à bờ chân đồng đôi thằng ấy kia bông cái thằng ấy kia mình mà không mà mờ là lá ca mà hai ba là mà đổi vô bị dương trong mà phèm mờn cái vô mà hai bị dương mình lúa vô ca bị dương mà hai ba là phèm hồi á tập phèm hồi sam sẽ phải diễn nó lôi phèm mờn ấy tay bờ bông thật chay nó khéo lôi phèm mờn là lá ca mà hai hộp con ấy bông thử bờ tam đóng nơi khéo mà quan là lá ca mà khái vi bẹt sập chất sập bẹt sập chà mà quan là lá mà mơ là lá mà khái vậy hỏi với tình nghĩa kia tầm mà rồi bon khi nhở khi nhỉ trong nhạc khác cái bên lôi phèm mới cái sốc chất bảy lôi giờ chọn cả chà kê sốc chất bảy lôi trăm từ tôi một trăm lá nè trăm lá và trăm mà tô trăm tủ sắp và trăm là bỏ cho ca lôi cho con ông mặc hai lôi cái phèm mơ những cái cao ban còn là chân đánh sỏi có chất phèm và mùi toàn đài chẳng á chẳng tay cái sóc chất một lúc làm vậy cái chiếc lan lại đập mơn cái đồng lúc vậy đưa gọi lan lại phèm mơn cái đồng lúc vậy cái một lúc ta mặc hai ta tham mặc hai phi phong cho cái vô mặc hai phi phong cho chẳng á bọn chẳng cái đồng lúc lan vô bằng mặc hai phi phong cho hay cho nổi cái tranh vì à lôi cái phèm mơn á chà trên bia à lôi cái phèm mơ nó mà khai chất mà mơ là khai phèm vào mỗi toàn chà khơi nghĩ chẳng cứ tha pe khai nẹt khắc ở nẹt khắc cái mơ chà hay nẹt khắc có chất mơ như cái hưởng hả anh ấy đồng lúa lan anh ấy đồng lúa te chà bên tai mình bảo cắt tha nẹt để cây đồng lúa nó cái ắt lôi vậy chẳng ấy chà mình bảo cắt tha nẹt để cây đồng lúa lan đồng lúa te nó cứ ắt lôi vậy bên tai cái miếng lôi bên tai cái vô lôi nó vô tao hổ xi với chân đánh chiêng của thay dương băng ca phẹt cho mùi nó cái nỉ kia cầm hôn đồng lúa khang nhóm đấy vì tiệp cái tiệm trong đây trình ảnh trong mà đứng dưỡng cái má đầm bay thua ấy thua ở miền bạch đảo thua hưởng trình ảnh trong bà sang nhà dưỡng thua ấy trình ảnh bong thua từ bong bạch thua tha ô đi cái tha anh nhớ mà anh mà lúa lan chi ấy mắc kê ấy mệnh dưỡng ắt lối đến trong vậy chứ mệnh kê mệnh dưỡng ắt lan chi cái ao dưỡng chê ở kê ao dưỡng kẹo vậy lan nhưng chơi chi hề bong cũng trao về trà nè chà dương thua ấy đã dương trần lẫn dương anh miên ba nhưng thua tới một mong tỏ khi này sẽ mạnh như thế nhé chà lỡ mong mà anh mong tin đọc là mong muối cho nó trong năm kết hồ bật lái nhưng tới cái hồ nhằm bay một mong tỏ khi này ở nhà chắc lỡ nhưng bật lên ngay trong năm một mong tỏ khi này của ngày nay nhưng dạy ban du đá này mà để tiền vậy mà màu cắt đồng
màu hai bọn mong tỏ ăn ok lại bọn mong tỏ ăn đi ăn lên nè chân ok xong đẹp bọn mong tỏ ăn đi đại thử ca mà mơ lan ấy chà ảnh chơi mà mơ bán bọn mong tỏ ăn đi ok lỡ miền bên nắng bye bye cho việc lia bọn mong tỏ ăn đi nè chà miền chừng ở lấy bọn bong ai xu nó không nông ở chat ba nó nhé chậm nhầm chat top chat chà bọn mong tỏ ăn đi nữa okay nghe đi nhung ban vậy chúng mình bấm mót tạo khnhi chọn đài ha anh chân sừng không ta nè để quạt ngon lại anh chân ấy nè quạt ai nằng đăng chọn nằng ấy chọn ấy chấm tay nè bấm mót tạo khnhi cha ok bye bye bấm mót tạo khnhi ở công bấm mót tạo khnhi sầm đẹp ca châu mà mưa mà chui xe mau cha nè comment mỗi nhung tạo khnhi ok cho mình bên đây ở công bấm mót tạo khnhi bye bye ngày nay thì để anh chị like cho mình bấm tiếp nhé.